Salom. Paima ipungkah hita partonggoanta, masuk ma hita ibagas saat teduh. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sada daging anjaha sada tonduy songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup ampa sianan ni haganup. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujion ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. TonduyMu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hataMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 303, ayat 1 tambah 3. Napansing, napansing, Tuhan parkuasa, arihon hanami mamuji Naibata. Napansing, napansing, janah marjumpang, sitolu sada na sara Tuhan. Napansing, napansing, na seng boi tandaon, ni ganup pardosa na butak na borat. Domma pansingonMu, Ham do parkuasa, domma holongon, Ham do Naibata. Teks ambilan Minggu, tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 6 ayat 12 das hubani 20. Na marpirikop, lumba-lumba dompak habutakon. Haganup do bulih bangku, tapi seng haganup marguna. Haganup do bulih bangku, tapi seng bulih palopasonku diringku patundukkon ni atap aha pe. Bani boltok do sipanganon, anjaha boltok bani sipanganon, tapi rap parontihonon ni Naibata do in. Tapi anggo angkula in, ulang bani parriah-riahon, bani Tuhan ma in, anjaha bani angkula in do Tuhan. Naibata do na dob papuho Tuhan in, anjaha papuhoonNi do age hita marhitei hagogohonNi ai. Ai lang ibotoh nasiam pagori ni Kristus do angkula nasiam? Mintor pakeonku ma pagori ni Kristus in gabe pagori ni boru jalang? Lang ale, ai lang ibotoh nasiam, na padomu dirini bani boru jalang na gabe sada angkula do ai? Ai nini do, na gabe sada daging do na dua ai. Tapi na padomu dirini bani Tuhan in, gabe sada tondi do ia pakonsi. Maporus ma nasiam humbani parriah-riahon, sagala dosa na hinorjahon ni jolma, i darat ni angkula do ai. Tapi na marriah-riah bani angkulani do ia na mardosa ai. Ai lang ibotoh nasiam, angkula nasiam do rumah ni Tonduy Napansing, na adong ibagas nasiam, na dob jinalo nasiam humbani Naibata, anjaha sedo nasiam simada nasiam? Ai harga do nasiam itobus, halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei angkula nasiam. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima manangar ambilan hita, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 384 ayat 1 tambah 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Malas uhur nami, Tuhan, marjumpah hanami pakon Ham i rumah nami on, marhiteihon ni partonggoan nami saborngin on. Ijalo hanami ma Ham marhitei hataMu, ase padamei Ham ma uhur pakon pingkiran nami, ase marhiteihon ni hata-Mu na ondos hu tongah-tongah nami, lambin terbuka komunikasi nami hu Bamu, lang be iabaihon hanami Ham, totap ma hanami marpangunsandean hu Bamu. Ai ma ulih nami na manjalohon Ham. Amen. Bapa inang na maposo, sonai age niombah nami sikolah minggu, Syalom ma hubanta haganupan, horas. Dear hata ni Tuhan na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku 1 Musa bindu 11, ipungkah humbani ayat 1, janah iujungi bani ayat 9. Dear, ase riap hita mambasa, au mamungkah humbani ayat 1, uduti nasiam bani ayat na mangihut. Menara na i Babel pargeor ni sahap. Samasam hinan do hata i sab tanoh on, anjaha sada do parsahapan. Sanggah na bungkas sidea pun mambisara, jumpah ma sidea mangan sada pamangan i nagori si Sinear. Jadi marianan ma sidea hujai. Nini sidea ma samah sidea, topa hita ma batu merah, anjaha tutung hita ma dear-dear. Tanoh na tinutung ai ma ipake sidea jadi batu, anjaha samasam hirtah ipake jadi panrohat. Nini sidea ma, buka hita ma sada huta ampa sada menara banta, na das hu langit pakpakni, anjaha bahen hita ma banta sada goran, ase ulang merap hita hu sab tanoh on. Jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa menara na pinauli ni jolma ai. Dob ai nini ma, tonggor ma, sada bangsa anjaha sada sahap do sidea ganup. Pamungkahni na sihol sibahenon ni sidea ope on. Anjaha aha pe lang humbani na dob sinurahon ni sidea, na so tarjadihon sidea. Eta, turun ma hita, geori hita ma sahap ni sidea ijai, ase ulang marsiarusan sahap be sidea. Sonai ma sidea ipaerap Naibata hunjai hu sab ginong on. Jadi maronti ma sidea na pauli huta ai. Riap hita ayat 9. Halani ai ibahen ma goran ni huta ai Babel, halani ijai do igeori Jahowa sahap ni ganup dunia on. Hunjai ma ipaerap Jahowa sidea hu sab dunia on. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Hita haganup bapa inang na maposo, sonai age niombah nami sikolah minggu. Adong sada pepatah ni halak Jahudi na mangkatahon sonon: Kesombongan adalah topeng dari kesalahan. Kesombongan adalah topeng dari kesalahan, nini sidea. Artinya apa? Bahwa sering sekali terjadi i tongah-tongah ni kehidupanta on, untuk menutupi kesalahan, untuk menutupi kekurangan, maka seolah-olah berbuat sesuatu dengan bergaya benar, dan itulah menjadi indikator kesombongan songon na isobut nongkan ai. Artini justru kesombongan ai ma ibahen manutupi hahurangan-hahuranganni. Seolah-olah bahwa dengan adanya jiwa pakon sifat kesombongan ai, bahwa kekurangan itu akan tertutupi. Nah, das age hubani panorang on sai adong ope terjadi na sonai ai hubani hita haganup bapa inang. Dan itu jugalah yang terjadi age hubani bangsa Israel na ijia. Ketika peristiwa air bah sudah selesai, bangsa Israel kembali bertumbuh sesudah mereka diselamatkan, martumpu ma sidea bani sada huta, ai ma na margoran huta Sinear. Ketika mereka mulai bangkit kembali, ketika mereka sudah mempunyai ilmu, mempunyai pendidikan, bahkan mempunyai teknologi, di Sinear inilah juga mereka merancang sesuatu yang tidak baik di hadapan Tuhan. Aha rancangan ni sidea? Ai ma na laho pajongjong sada menara na pakpakni das hu langit. Artinya apa? Mendirikan menara yang ujungnya sampai ke langit. Tujuannya untuk apa? Ipajongjong menara on ase boi marjumpah pakon Naibata, janah anggo marjumpah sidea pakon Naibata, ihatahon sidea, janah ipadas ma hubani Naibata, ulang be pala ipamerap jolma hu dunia on, sungkup ma lah bani na adong bani menara ni sidea on. Sementara pernyataan itu jelas-jelas adalah melanggar perintah daripada Tuhan sendiri. Dalam dunia penciptaan Naibata do mangkatahon marginompari janah goki hanima ma tanoh on. Justru mereka melarang daripada perintah itu. Nah, on ma na ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, janah anggo ididah hita bahwa cara-cara yang tidak diingini oleh Tuhan, lang pala loja Tuhan mamingkiri ai, tapi ididah hita hanya dengan mengkacaubalakkan yang namanya bahasa. Pardiatei hita parlobei bani ayat 1. Samasam hinan do hata i sab tanoh on, anjaha sada do parsahapan. Jadi sada bukan sada ya, sada. Apa beda sada dengan sadah? Sada itu adalah memang satu jenis, tapi anggo sada, boi do marbeda-beda bahasanta, tapi pemahaman adalah sama, artinya pemahaman kita adalah memang benar-benar saling mendukung. Jadi sada na imaksud ijon samasam adalah memang menunjukkan bahasa mereka juga saling mendukung. Tapi ketika Tuhan sudah tidak ingin dengan sifat-sifat pakon karakter ni sidea, maka Tuhan juga mengkacaubalaukan yang namanya bahasa mereka. Maka isobut pe ai ma na ginoran Menara Babel, na ginoran marhiteihon ni ambilanta on bahwa di situlah awalnya Tuhan mengkacaubalakan bahasa. Halani aha? Mereka saling ngomong tapi tidak saling mengerti. Nah, on ma na ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, sehingga melalui peristiwa Babel, Menara Babel na ipajongjong i tongah-tongah ni huta Sinear, ada empat sikap na boi iparlajari hita, bahkan na gabe perenungan hubanta. Na parlobei, ai ma sikap manusia yang tidak mengindahkan perintah Tuhan. Sikap manusia yang tidak mengindahkan perintah Tuhan, bahkan jelas-jelas melawan, mereka tidak mau berpencar. Apa maksud? Hape Tuhan sandiri memerintahkan supaya memenuhi seluruh bumi ini. Maka anggo isobut hita, mereka tidak mengindahkan perintah Tuhan, bahasa on sebenarnya adalah mereka mau hidup dengan nyaman, mereka mau hidup dengan aman tanpa dipengaruhi oleh yang lain-lain. Ai sarupa do songon hita gak ni ganupan. Katakan GKPS yang ada di Palangka Raya, yang mayoritas kita adalah merantau. Mungkin generasi kedua yang sudah lahir di sini. Salah satu jiwa perantau adalah ketika dia tidak siap untuk fight, ketika dia tidak siap untuk bertarung, ketika dia tidak siap untuk berjuang, jangan berharap untuk sukses. Maka ketika mereka tidak mau berpencar, artinya mereka tidak siap untuk bertarung. Mereka hanya mau menikmati apa yang ada. Berarti on ma na isobut nongkan ai, mereka tidak mau di bawah kuasa dan pemeliharaan Tuhan, atau juga sekaligus juga mereka membatasi bahwa di sana ada kuasa Tuhan. Alani ai hatahonon ma Bapa Inang, haleluya, puji Tuhan. Dengan momen Agustus dan September, momen olop-olop, August Theis juga dari RMJ Jerman dulu, lang dong pamilini i tanoh Simalungun. Tapi mereka bisa beradaptasi, mereka juga bersosialisasi. Kita yakin juga age orang tuanta na parlobei hinan na roh hu Borneo on, katakan ke Palangka Raya, belum tentu juga ada keluarga yang pertama-tama ada di sini. Tapi yang pasti bahwa Tuhan sudah ada di sini, sehingga semangat na sonai ai adalah menjadi suatu keberanian, bahkan suatu motivasi yang terbaik. Berarti ketika kita tidak mau berjuang, berarti sama saja juga dengan yang tidak mengindahkan perintah Tuhan. Janah on ma na terjadi i tongah-tongah ni kehidupan ni bangsa Israel. Na paduahon, sikap untuk mencari nama. Ase jenges goranku, ase ipuji halak au, Coba basa hita lobei, ai ma songon na isobut bani ayat 4. Nini sidea ma, ini pernyataan mereka, ayat 4. Pungkah hita ma sada huta ampa sada menara banta, na das hu langit pakpakni, anjaha bahen hita ma banta sada goran, ase ulang merap hita hu sab tanoh on. Bahen hita supaya mereka akan dikenal, supaya mereka akan dipuji, dalam arti kalau nanti mereka akan dicatat dari segi sejarah bahwa nama-nama itu akan terurai, seolah-olah seperti itu dia. Nah, tapi na sihol ipagolpa marhiteihon ni na isobut hita bani ayat 4 on, bahwa bagaimana mereka untuk mencari nama, sekaligus juga mereka menghalalkan dengan berbagai cara, ase saut sura-sura ni ai. Mereka tidak mempertimbangkan bagaimana sesama mereka, asal ma saut sura-sura ni sidea ai. Na penting das. Nah, on ma na terjadi kesia-siaan i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Artini hubani hita haganup bapa inang, lang salah kita membangun menara i tongah-tongah ni kehidupanta, tapi Tuhan mangkatahon di dalam 1 Korintus 3 ayat 13, ayat 11, 1 Korintus 3 ayat 11, lang tarpauli onjolan na legan sobali Kristus na dob pinazonam in. Menara boi do gijang, dalam arti itu adalah menjadi sarana komunikasi hita hubani Tuhan. Jadi bukan menara untuk membentengi, bahkan untuk bisa melakukan sesuatu yang tidak baik. Tapi menara sekaligus juga menjadi sarana komunikasi na lebih dear hubani Tuhan. Nah, on ma na ipagolpa marhiteihon ni ambilanta on, ase na isobut hape sasintongni ketika mereka mencari nama, berarti sifat ketaatannya sudah menjauh, sifat pambalosion ni sidea domma gabe mallembang. Na patoluhon, Allah tidak menghendaki manusia yang bersekutu untuk menyombongkan diri. Halani marsada sidea i huta Sinear, dobkonsi peristiwa air bah, maka mereka seolah-olah menjadi sesuatu bangsa yang sangat sombong, yang tidak memperhitungkan lagi yang lain. Nah, on ma na isobut bahwa bagaimana mereka punya teori dan bagaimana punya siasat untuk bisa membangun yang namanya tembok. Kalau hanya sekedar tembok, enggak apa-apa, tapi ase marjumpah pakon Naibata, barangkali itu sesuatu yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Pada zaman mereka, ketika mau berjumpa dengan Tuhan, Tuhan itu hadir melalui media-media yang ada di sekitar kita. Dingat kita, boi do hadir Tuhan melalui api, melalui tiang awan, bahkan melalui manna yang menjadi kebutuhan mereka. Tapi bani panorang on, mereka mau mencari nama untuk menunjukkan bahwa siapa mereka sesungguhnya di hadapan sesamani. Halani ai na ididah kita bahwa niat jahat yang seperti itu lang hape iharosupkon Tuhan. Ada maksud terselubung. Na paopatkon, Allah selalu memiliki cara tersendiri dan cara yang tepat untuk mengakhiri kesombongan manusia. Idingat kita songon na isobut nongkan ai bani ayat 1, hanya dengan mengacaukan bahasa. Lang marsiarusan sidea bani bahasani, artini na ididah kita nongkan ai kesombongan yang mereka pikirkan begitu luar biasa, hanya dengan bahasa yang tidak saling mengerti, maka mereka semakin terpencar. Halani aha? Marsiboan uhurni bei. Rupa-rupanya bahasa yang keluar dari mulut kita, karena itu adalah gambaran daripada isi hati kita. On do na ipagolpa sasintongni, maka anggo ididah kita marhiteihon ni ambilanta on, bagaimana Allah untuk memberikan pendidikan, Allah juga mengedukasi, ase bani para pengikut-pengikut Tuhan selalu memiliki kerendahan hati. Ketika Malaysia membangun Petronas yang gedungnya mencapai 405 meter dengan 80 lantai dan lima lantai ada di bawah, mereka merasa sombong karena itu dianggap paling luar biasa. Tapi tidak lama kemudian Dubai juga membangun yang namanya juga, ya, bukan Petronas tapi DIKE, yang panjangnya 850 meter dengan 160 tingkat, maka Petronas tidak apa-apa lagi. Tapi di Indonesia, di Jakarta Selatan juga sedang diproses pembangunan yang lebih daripada Petronas, yaitu Menara Pertamina. Artini ai aha? Anggo soal horja ni jolma do iandalhon hita na i tanoh on, tidak pernah ada batasnya. Anggo soal horja ni jolma do na ianggap hita na gabe tertinggi, tidak pernah ada titiknya. Janah domma isaksihon hita, rupa-rupanya itu semua adalah pekerjaan manusia. Tapi na isobut marhiteihon ni ambilanta on, baiklah membangun menara, tapi menara untuk boleh berkomunikasi dengan Tuhan selama 24 jam satu hari yang akan selalu online. Seharusnya seperti itu. Jadi menara kita bukan menjadi tembok-tembok, tapi menara kita adalah menjadi saluran turun naik. Kita naik kepada Tuhan dan Tuhan turun sama kita, maka itulah komunikasi take and give. Saling memberi dan saling memberi. Jadi, on ma hape na ipaingat marhiteihon ni ambilanta on, bahwa perenungan yang begitu luar biasa, bagaimana kita untuk boleh semakin merendahkan hati i tongah-tongah ni parsaoranta siganup ari, daoh ma tongon kesombongan, halani adong menaraku, halani adong sesuatuku. Nah, jadi on ma na gabe sada malas ni uhur hubani hita ganupan, peristiwa Menara Babel tidak disembunyikan dari segi Alkitabiah, karena pesannya sangat luar biasa untuk semakin memotivasi kita, untuk semakin memperkuat kita, supaya kita juga semakin merendahkan hati i lobei-lobei ni Naibata. Halani ai na ididah hita bahwa hatahononta ma tarima kasih hubani Tuhan. Dengan menara Tuhan yang sudah dibangun i tongah-tongah ni kehidupanta, jadilah kita kuat, karena menara itu adalah menjadi penopang, menara itu juga menjadi tiang awan, menara itu juga menjadi tiang api yang senantiasa akan bergulir dan bergulir i tongah-tongah ni kehidupanta. Sada bahasanta, bahasa mambolosi hubani Tuhan, sada bahasanta, bahasa martarima kasih hubani Tuhan. Amen. Martonggo hita. Malas uhur nami bani singat-singatmu. Kesombongan na terjadi bani bangsa Israel na laho membangun menara na ijia, Tuhan mengacaukan dengan bahasa yang tidak saling mengerti. Maka bani panorang on kami rindu supaya Tuhan juga membuat menara i tongah-tongah ni kehidupan nami. Menara untuk boleh berkomunikasi kapanpun dan dimanapun. Ketika kami sedang terpuruk, ketika kami sedang jatuh, ketika kami sedang terombang-ambing, tapi menara Tuhan akan menjadi sarana turun naik bagi kami, sehingga kami tidak menjadi jauh, tapi juga tidak menjadi sombong. On ma homani na gabe malas ni uhur nami, ketika kami sedang bahagia, ketika kami juga sedang sukses, maka menara itu juga akan tetap berfungsi menjadi sarana komunikasi untuk lebih mendekatkan diri ke hadapan-Mu. On ma tongon na gabe singat-singat na ijalo hanami humbamu bani partonggoan nami saborngin on. Ase ondos hubamu ma haganupan kuriamu, bapa inang na maposo niombah nami, keluarga demi keluarga. Tuhanlah yang membangun tangga i tongah-tongah ni pribadi masing-masing. Tuhanlah yang membangun tangga di tengah keluarga pribadi lepas pribadi. Sehingga ketika kami bergumul, kami tidak jatuh. Ketika kami juga senang, kami juga tidak terlena, tapi tetap akan terbuka untuk Tuhan. On ma malas ni uhur nami na manjalohon Ham marhitei hatamu. Ase pasu-pasu Ham ma haganupan kuriamu marhiteihon ni kondisi na idompakkon hanami. Ketika adong hasoman nami na sedang bergumul, togu Ham sidea. Anggo dong hasoman nami homa na marmalas ni uhur, goki Ham malas ni uhur ni sidea. Ham do bonar sumber malas ni uhur na manongtong. Tarlobih hubani niombah nami na sedang berjuang untuk menata kehidupan masa depan ni sidea, na sedang markuliah, na sedang manorih horja, bahkan na sedang tarpaima-ima bani pasangan kehidupan ni sidea. Tuhanlah yang membangun tangga, sehingga waktu Tuhan itu akan menjadi indah juga bagi kami. Ase Ham ma tongtong homa na manogu-nogu hanami ketika kami juga sedang lemah. Sonai homa hubani orang tua nami, na ibagas perawatan ope nuan das hubani panorang on. Bapa Sama J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, Bapak Gading orang tua nami, kawahkon Ham sidea. Ase bani tahapan demi tahapan, proses demi proses, na maningon idompakkon sidea, totap ma sidea homa marpangunsandean hubamu. Holong Ham Tuhan, sonai age hubani haganupan sura-sura nami, bani haganupan rencana-rencana i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni kuria, Ham ma tongtong homa na mambangun tangga nami. Ase bani na laho pasautkon sura-sura, lang hanami mardalan sandiri, tapi totap do hanami ibagas panogu-noguonmu. Tarpuji ma Ham Tuhan, kawahkon balosi Ham ma tonggo nami, domu hubani harosuhmu. Amen. Irik patumpu galangan hita, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 466 ayat 1 tambah 3. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei ampa paridop ni uhur banggal, puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu, halani domma ondos hataMu hubannami. Sai pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganup juak-juakMu, na gabe parhitean ni pasu-pasuMu, padaskon hataMu hubani haganupan kuriaMu. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon hanami on, laho manumpaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawab nami i tongah-tongah ni kuriaMu, sonai homa keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Shalom, selamat memasuki Minggu pa-11-hon dob Trinitatis. Horas, horas.